Aduh, Kak, Kak. Mak ini hari, Kak, uji wong, Kak. Man dak sayang, mako dak kenal. Iya, terbalik, terbalik, terbalik. Ku goco, ku goco. Mana yang benar? Man dak sayang. Man dak kenal, maka dak sayang. Tapi, Kak, kau untung belagak kau. Bangso kau model cak Tante Jum, kau. Dak, ini yang benar, ini yang benar. Ah, ya, man ya. Uji wong, man dak kenal, maka dak sayang. Ya. Man uji adek, man lah sayang, malah di PHP-in. Wah. Kenali kawan-kawan. Aduh. Nama aku Ocha, nama yang mudah disebut, mudah diinget, tapi dak mudah dilupakan. Wow. Wow. Ai, Dek. Oi, Kak. Segmen satu nih, kita berdua bae. Iya. Tolong kerjasamanya ya. Siap. Astagfirullahaladzim. Mak mana cerita, Kak? Hah? Mak mana cerita? Kakak nih lah. Ah, lah tuo. Ha. Dak dengar lagi gilo. Jangan, jangan mak itu. Iya. Kak. Oi. Adik ini nak nanyo. Ah, boleh, boleh, boleh. Kakak ni beneran cinta dak sama adek? Woi. Lagi, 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 ditarik, tarik. Cak tadi, cak tadi, cak tadi. Tarik, Kak. Kalau soal cinta tu jangan adek raguke lagi, Dek. Adek tahu ini air laut. Nah, air laut itu, Dek, ada yang namanya pasang dan surut. Nah, jadi cinta kakak ke adek tu ibarat air laut yang ada pasang dan surut. Cuman, oh, ngerti? Air laut itu ada pasang dan surut. Ya, namun tidak pernah berubah rasa. Jadi sekarang nih cinta kakak ke adek lagi pasang apa lagi surut? Lagi pasang-pasangnyo, Dek. Lah semak ini nah. Kalau lagi pasang, cobalah kakak nih kasih adik puisi. Berapa angko? Masang. Mas. Apa, Dek? Kasihlah adik nih puisi, Kak. Oh, puisi ada, Dek. Mana HP aku tadi? Belakang. Puisi ke adek. Wow. Puisi yang so sweet, Kak. Ya, untuk adek Ocha tersayang. Belum, Pak. Bagus. Belum. Kami yang kini terbaring antara Karawang Bekasi. Tidak bisa teriak merdeka. Ayo, Kak. Ya Allah, Kak, wajar kakak ni lem laku-laku. Banyak kurangnyo. Kak, puisi cinta, bukan puisi kemerdekaan. Yo, itu disuruh je tu, Dek. Cari puisi, katonyo. Nah, betemulah puisi Karawang Bekasi. Iya. Kakak puisi dak pacak, kalau ngerayu-ngerayu bisa? Tadi sudah. Yang mano? Yang tadi, yang air laut. Tidak pernah berubah rasa. Cakep. Kak, ada rayuan buat kakak. Lah siap belum kakak dengernyo? Apa tu, Dek? Kak, kakak tahu dak bedanyo lensa kamera samo lensa mata adek? Oi, beda. Lensa kamera ado yang mak setengah meter. Lensa mata adek kan, kalau kakak jingok kan ada pelangi di mata adek. Senian. Nggak nganggu. Tidak, tapi beneran, Kak, adek. Ah. Kakak tahu, kalau lensa kamera itu nangkep seluruh gambar. Kalau lensa adek cuma nangkep kakak. Adek tahu dak, apo bedanyo banyu laut pasang Dak, adek tahu dak bedanyo lensa kamera samo lensa mato kakak? Apa tuh? Kalau lensa kamera itu bisa fokus ke satu objek. Nah, cuman kalau kakak cuman fokus ke adek. Boleh, boleh, boleh juga. Ini kan kito kan lah jadian tuh lah nak 2 menit lah ye kan. Iya, benar. Baru, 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 baru. Baru. Eh, tuyik. Terus, Kak? Tolong ya. Kito kan baru jadian sekitar 2 menit. 30 detik. Ya. Sebelum ini kan adek kan becewekan dengan, apo namonyo, Mas Oteng. Otong. Mas Oteng. Kau yo. Oh, galak di sate. Yang panjang. Aduh, yang dari nasi, dari nasi. Aduh. Terus kakak nak nanya apa, Kak, memang, Kak? Sensor, sensor, sensor. Dengan Oteng. Kau kan baru putus dengan Oteng, Dek. Nah. Ngapo kau pacak putus dengan Oteng tu, Dek? Ya. Mak ini, Kak, ceritonyo tuh, Kak. Setiap aku berjalan dengan Oteng, selalu pakai duit aku. Dari makan bakso, nonton. Pernah be, Kak, eh? Aku ado duit 5.000 be masih disejerinyo bejalan. Ndak ado. Iyo, katonyo duit 5.000 tu pacak becewekan. Ai, dah. Nggak tahu dah. Ai, wadai. Boleh lah, Kak, itu. Nah, kami nih. Dia ni tipikal kalau cewek tu physical touch dia. Tapi ngapa? Ah, nah kan. Apa nak aku touch screen? Kan, kan. Nah, Kak. Jadi? Yang duit 5.000 itu, ini aku paling ilfil, Kak. Ya. Cek, cek sama 5.000-nya. Iya, baca. Coba. Ndak, ndak kena ini. Nah, duit 5.000 ini kami ni bejalan lah. Ke Sungsang. Jalur. Jalur. Ke Benteng Kuto. Ya. Katonyo, "5.000 ni cukup, Dek, kito ni bejalan." Ah, terus? 2.000 bayar parkir, ya, tinggal 3.000. 3.000. 1.000 bayar ngamen, tinggal, ya, 2.000. 2.000. 1.000 beli Aqua, 1.000 lagi beli kuaci duo. Pacak katonyo. Wai. Nah, itulah, Kak. Itulah karena aku putus. Tabasa namonyo Oteng tu, Dek. Duduk sini, Dek. Iya, melok. Nah, kagek kita duduk di pelaminan habis ini. Gatal. Cak mana, cak mana ceritanya? Iya. Dio, apo, memang mak itulah si Oteng tu, Dek. Segalo gawe, kapan nak bejalan minta bayari betino. Apo-apo minta bayari betino. Ih, jiku emo kau ni. Kau kan kau emo, dak usah disebut deh. Nah, jadi baguslah kau tu, anu, itu, apa? Baguslah kau tu pisah dengan, dan menjalin hubungan baru dengan kakak ni, Dek. Iya. Kau bakal kakak bikin bahagia dengan cara sederhana. Karena kakak ni wong miskin. Wajar, wajar. Kagek kau ku ajak bejalan pakai sepeda. Mancing. Mancing, ku ajak mancing. Ke sawah dek kita? Hah? Ke sawah dek? Ya, kita kan mancing kan di sawah. Kagek kakak ajak mancing. Kakek kakak ajak njalo. Nebas. Agek kakak ajak ambek upahan kau. Bahayo, Kak, bebener. Weh, kaman kau becewek dengan kakak ni, Dek, banyak lokak, Dek. Apo weh itu, Kak? Banyak, banyak, banyak lokak dengan kakak ni. Ado kemaren wong minta borongan angkat pasir tu. Nah. Terus? Ngangkat pasir, ngangkat batu bata. Jak yang terakhir tu, jak, jinyo, ado nak jadi ngangkat anak, jinyo. Jadi kakak ni serius nian kan samo adek? Woi, Dek, kakak ni bukan lagi serius untuk dengan adek tu lah. Kakak ni ibarat kato tu, uji wong tu cintonyo cinto bedebek sudah. Cak mano cinto bedebek tu, Kak? Hah? Cinto nah, kapan dari lantai tu bedebek. Loyak. Jadi, untuk membuktikan rasa sayangku kepadamu, ya. Ya. Akan kunyanyikan satu album lagu. Kelamaan, kelamaan, kelamaan. Selagu ya. Akan kunyanyikan satu buah lagu yang berjudul Parasmu. Tanyo ke apo parasmu? Apa? Parasmu? Cantik, ya. Masuk, Kakak. Cantik. Apa? Bukan hati berbisik. Iya. Untuk melepas keresahan dirimu. Nanti. Iya. Bukan ku ingin mengganggumu. Tapi apa arti merindu selalu? Walau mentari terbit di utara. Arti apa? Hatiku hanya untukmu. Yang termanis dan penuh cinta. Tentu saja akan ku balas seisi jiwa. Tiada lagi, tiada lagi yang ganggu kita. Ini kesungguhan. Sungguh apa? Sungguh aku sayang kamu. Nah, Kak. Agek dulu, Dek. Jangan kau berdena-dena ini. Kito ni baru nak ngomong lah kena potong tadi. Terus suruh balik lagi. Iya, suruh balik lagi kan. Lemak-lemak duduk tadi. Dak pacak, Dek. Kau beruntung nian kau dengan aku, Dek. Ngapo, Kak? Jadi, kau beruntung lah kau becewek dengan aku, Dek. Ngapo, Kak? Aku dak cak samo cak Oteng yang apo-apo minta bayari, yang apo-apo minta belii. Aku dak pernah mak itu, Dek. Serius lah. Alhamdulillah. Aku ni cuman sikok. Apo, Kak? Kakak ni nak balik. Ha. Ado dak cak 100.000 ongkos balik? Payo, Kak, Kak. Rasan Kakak. Ya. Ado dak? Men dak katek cash, kito ambek dulu ATM pe. Sudah, ambek dulu kito. Ya. Oi, warung, warung mano ini? Sepi, sunyi, senyap. Memang lemak makan sekoteng. Aku. Makan sekoteng di rumah Adi. Perkenalke, nama aku Oteng, bujang buntu yang lagi sedih. Paling lemak makannyo es. Makan es samo serikayo. Kenalke, ini namonyo Mak Nyenyes, betino paling kayo rayo. Oh. Mak Nyenyes. Aku lagi sedih, Mak Nyenyes. Ado kembang dak, Dek? Nak ditabur ke lain. Jangan, Mak. Bukan ada apakah gerangan, duhai kakanda? Iya. Aku Katik, katik banyu mato, cecek dulu, cecek dulu, cecek. Iya, mako ado banyu mato. Aku sedih nian, Mak Nyenyes. Kenapakah dirimu bersedih hati? Aku Oh, ini. Aku sedih. Aku sedih banget. Aku sedih banget. Kenapa dunia mengecam aku? Dak, Mak Nyenyes. Iya, kenapa? Aku sedih nian dengan saat ini. Wah, kenapakah dirimu bisa bersedih? Aku putus dengan Ocha. Wah. Dan dio sekarang jadian dengan Kepi. Wow. Setau aku. Aku dak masalah, Mak Nyenyes, men dio cewekan lagi samo manusio, samo itu, Kepi itu. Setau aku dio bukan jadian samo Kepi, tapi samo kependeng. Gatal. Gatal mambu. Kau pacak putus tu mak mano cerito? Ah, cak itulah, Mak Nyenyes. Aku dak kolu lagi. Ai dah, laju nak makan gorengan aku. Dak jauh hari kau nak berutang. Iyo, aku meli gerobak ini kurang lebih 1 miliar aku mikir ini. Nah, yang kau makan ini paling idak 250 ribu ini sikok. Dak, men kamu lah duit sebanyak itu, dak usah lagi lah jual gorengan. Oh, ya, itu menyamar sebenarnyo. Menyamar, eh? Iyo, menyamar. Aku ini wong kayo yang rada-rada gilo. Kejingoan, kejingoan. Iyo. Dak kamu jelas ibe tahu kami wong-wong ini. Jadi aku ini menyamar. Ya, iyo, makanya. Ya. Panas itu caknyo. Ulang, ulang, ulang. Panas ini tadi. Nah, iyo panas. Wow. Jadi cak mano perjalanan cintamu ini? Putus di tengah jalan? Putus di pinggir jalan, tengah jalan tumbuh ruang. Jadi kau diputusinyo? Diputusinyo, Mak Nyenyes. Ai. Ai. Kalu dio mutusi kau, aku jugo kosong ini. Ah, kamu kosong? Kosong. Apa kosong? 002 agek. Iya. Kamu ni masang yang tadi, yang segmen satu tadi. Iya. Jadi kalu kau putus yo, tenang bae. Ado diriku di sampingmu. Wah. Tapi ado aku gombalan untuk kamu, Mak Nyenyes. Apa, apa? Kau ngato ya, aku lah tahu kau tu. Tidak, oh, gombalan nian ini. Coba, cak mano? Apa persamaan Mak Nyenyes dengan awan mendung? Ah, kan? Lah buruk. Iya. Samo-samo gelap ya, yang pertama. Tapi, Mak Nyenyes, iya. Awan mendung apa tiba-tiba hidup ini? Awan mendung itu membawa hujan. Kalau Mak Nyenyes membawa perasaan. Wah. Ada lagu, ada lagu. Banyak bunga di taman. Dek. Hanya satu kupetik. Iyo. Banyak anak perawan. Wow. Cuma aku yang burik. Sikok lagi, sikok lagi, sikok lagi. Iya. Banyak si burung gagak. Iya. Burung gagak tekangkang. Iya. Kakak ku jingok cak belaga. Iya. Apan dari depan cak beruang. Bukan. Apa dia gawe burung gagak tekangkang itu? Dia tu, dia tu. Gawe lain apa? Dia tu nyampak, nyampak langsung tekangkang dia. Iya. Alasan tekangkangnyo, kecambah aku nah, nyampe keluar kamu nyanyi. Ah, dah. Apakah sebab musabab dirimu putus sesungguhnya, Kisanak? Mak ini, Mak Nyenyes. Lantak, kita pecah kepala dia. Jadi, Iya. Aku kecewa nian dengan Ocha ini. Maksud aku, kito tu kalu jalan tu gantian kan, nak bayar apo segalo macem. Gantian, dio duluan, agek kau pulo ini. Iyo. Agek dio di belakang, kau ini. Iyo, gantian mak itu kan maksud aku. Nah, jadi kat mano kau, kau duluan? Iyo, aku duluan ni. Kau duluan. Ah, gantian dio, cak ini. Agek aku sini pulo. Iyo, nah, agek cak ini pulo, gantian pulo, cak ini. Nah, sini pulo. Iyo. Wong stres kamu beduo berarti. Idak, Mak Nyenyes. Maksud aku mak ini. Dio itu gantian yang bayar. Yang makan bakso, bejalan, beli bunga, segalo macem dio galo maksud aku. Gantian. Semenjak kapan itu dio ngawe ke modelan mak itu tu? Semenjak pertamo kali betemu, dio terus. Oh. Bukan gantian, pintar buyan namonyo. Ih, dak kado dio galo namonyo mayari CS. Iyo, biarlah. Nah, dak boleh. Aku lah. Nah. Cewek aku. Dak, nak getah basah ye. Getah pahit ini. Dak boleh. Apan becewekan itu, misalnyo yang lanangnyo ado duit, lanangnyo yang mayar. Dak boleh lah betino terus. Ngapo kamu ngatur-ngatur kehidupan aku ini, Mak? Kalu cak itu, cak ini be. Kalu cak itu, cak ini. Nah, cak ini, cak itu, eh. Kalu kau nak dapet betino yang mayari kau terus, atau kau tu sakit hati samo si Ocha, kito ke wong pintar be. Ke wong pintar? Ke wong pintar. Ado dak kamu kenalan wong pintar? Oh, ado aku wong kenalan wong pintar. Pintar apo itu? Pintar, wakil rakyat. Pintar berbicara, sungkan untuk. Wow. Belum sudah, belum sudah. Pokoknyo uahnyo dulu, iya. Pintar berjanji, sungkan untuk menepati. Wow. Pintar mencari suara, tapi tak pernah diabaikan suaranya. Apo dio, dak tahu aku. Ngapo kamu jadi kritis masalah ini? Iyo, idak, itu di negara lain, Swedia yang cak itu tu, iyo. Sekarang kito di ini kan, kito di mano kito ini? Swedio. Swedio. Jadi kito ke wong pintar be. Ke wong pintar? Ke wong pintar. Karena di tempat wong pintar itu kau bakal dijampe, diayak, dipecahkan kepala kau, ya. Berhenti maknanya semua. Amun sekiranya dipecah, men nak munuh wong berhenti. Nah, tapi untuk menghibur hati kau, kita belajar nyanyi dulu, be. Wow. Payo. Jangan kau dak tahu. Jangan dak terhibur bae aku dengan belajar, belajar. Lagu apa ini? Kita sekarang, kita kalau tadi ke Swedia, kita ke India dulu. Cik, no, kakak ini. Lagu lah nak mati dinyo. Lagu apa ini? Lagu India he. Iya. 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 Kito nyanyi, bukan berdoa. Iya. Iya. Mano ini? Ah, belum, mana main apa sini ya? Ngembek napasnyo cak itu, kalu penyanyi harus cak itu. Kamu ngembek napas, apo asma kamu? Bener-bener nih, bener-bener. Pawan, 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 pawan. Coba. Pawan, pawan. Pawan ka mahina. Pawan ka mahina. Pawan kare syu. Jadilah, jadilah. Iya. Pawan kare syu. Nehi, nehi. Ya. So, so, sor. Eh, cak dilolo ya aku tu. So, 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 so. Nah. Yo, ladas bibik ni tekakak tu, yo. Dia rara cuma Ketiban nangka Belande. Ketiban nangka Belande. Nah. Perasaan bukan bahasa ini, bahasa ini India itu. Oh, itu Indianisnyo, Indonesianisnyo itu. Iya, iya, itu. Oh. Iya. Selanjutnya kita langsung masuk ke dangdut. Iya. Hah? Iya. Perasaan lagu India, dia belajar. Kita, ngapa empat ke dangdut ini? Itu tadi kan latihan. Oh, iya. Nah, ini yang sesungguhnya. Wah, dangdut lihai aku. Ah. Dasar kau ajari. Lagunya lagu Malam Purnama. Gaskeun. Iya. Jangan hoji gino. Malam ini malam terakhir bagi kita. Untuk mencurahkan. Seriusan kita, ya? Rasa rindu di dada. Au. Esok aku, iya, Kakak, akan pergi lama kembali. Jangan, Kakak. Ku harap engkau. Ngapo, Kakak? Sabar menanti. Asik. Hoba. Sikat. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Hap, hai. Ku akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Esok kita akan berpisah. Tentu hari akan ganti sekali. Semakin lama Ngobrol. Kita berpisah, semakin mesra kita berjumpa. Malam ini malam terakhir bagi kita. Nyanyi. Untuk nyanyi. Nyanyi. Rasa rindu di dada. Kita akan berjumpa di saat bahagia, di saat malam pesta perkawinan kita. Iya. Nah, balik, balik, balik. Bukan, eh, aku nyengok, ya, yang ini no, dak sadar-sadar. Het. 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 Sampai bawah. Het. Het. Sampai bawah. Jadi lah, ya. Balik, ya. Mati kak cawa kiai lamun makai kepiah. Oi dah. Aku bukan apo-apo, eh. Apo, Nes? Aku nyingok budak yang bejilbab di belakang tadi. Apo? Oh, ngalah-ngalah keriput orgen tadi. Oh, jadi dia tadi cak ini. Oh, iyo. Oh, jadi dia tadi. Nembak pocok itu namanya, Nes. Nembak pocok, nembak pocok, kiri kanan, nembak pocok. Dia tadi pas di bawah tadi tak pulak lah. Iya. Pas ngangkat ini mambu minyak angin. Iya. Nah, yang di bawah, yang belakang. Iya. Noleh lah yang di depan bekacamata tadi. Melo. Oh, jadi dia. Oh, ya aku. Aku inget be dang di Sungsang dulu, eh, dang orgen. Oh, ini budak tigo ikok inilah ruponyo, eh. Iya, nembak pocok ini. Iya. Galak makan pempek udang. Oh. Hai dah. Kau sudah bahagia dengan lagu kita? Ah, dikit. Dikit, oh, dikit. Oh, iya. Kalau kau butuh seorang gadis, boleh nembak pucuk tigo ikok tadi, kau parai. Ah, jadilah mainnya, yang lain be mainnya. Iya. Mambu minyak angin itu tadi. Ah, iya. Jadi cak mano lah kito ni? Ya itulah, Mak Nyes. Iya? Aku minta tolong kamu minta carike wong pintar. Wong pintar. Iyo. Mangko kito ni kan dak bengak-bengak nian gitu. Ado berapo kategori pintar ni? Pintar mudike? Pintar ngoloki? Pintar mudike? Pintar. Oh, sudah itu. Sudah, sudah. Pintar. Nah, pintar yang mano kau? Pintar ngobati. Pintar dalam segalo hal. Wah. Ke Tuhan, mati dulu tapi. Iyo. Jangan bawa-bawa Tuhan, dak lemak gitu. Iya, heeh. Yang lain be, yang lain. Yang lain. Kan rekomendasi kamu. Ado, ado, tenang bae kau. Ado, ya? Ado dukun. Ado, ya? Ado dukun. Sudah, kito gari be dah. Iyo, payo. Dukun ini pokoknyo kau harus ado duit dulu kau. Ado duit? Ado duit, harus ado duit dulu. Tenang bae. Ngutang kito. Ngutang. Sudah, mencari itu, kito langsung ke dukun itu be. Payo, payo. Wow. Maknanya yakin kamu ini wong pintar? Iya. Aku yakin dio pintar. Baiklah, satu buah lagu. No. Berhubung saya tidak bisa melengkapinya, saya buat setengah lagu saja. Yelah, ku omong ke kan pintar, belum kusudahi, pintar buyan ini loh. Iya. Semuanya mau digoyang? Saya tidak mau. Halal dak digoco? Iya, jangan halal. Iya. Perkenalkan. Oh, pengenal, iya, siap. Saya rocker. Rock, rocker. Oi, hawonyo mabit. Iya. Nyebat, ya. Nyebat. Mentak ke kepala. Sebenarnya aku datang sini nak jual, kalau galak beli. Kamu ni, katonyo kamu dukun, kamu ni. Iyo, aku empat tiba-tiba nyual barang. Iyo, dak terpakai di rumah, nak beli, beli. Jangan, kamu terbuang. Iyo, kami ni nyari dukun, Mang. Siapa kamu ni? Oh, kalian mencari orang pintar? Iya. Iya. Izin saya mengembalikannya dulu. Oh iya, boleh, silakan. Cepat, ya. Bagaimana? Bisa saya mengembalikannya? Iya, boleh, boleh, boleh. Cepat, Mang. Jadi, kalian mencari orang pintar. Iya. Dak usah sebut ke apa yang keinginan kalian, aku sudah tahu. Wah. Nah, ini dukun, ini dukun. Perkenalkan. Iya. Ya. Iya. Jadi kejar-kejar itu ayam kalkun. Iya. Bagus. Oh, pantun ini. Ayam kalkun dikandangi sama tatak. Bagus. Perkenalkan, saya dukun. Iya. Ia sudah terkenal di dunia dan tidak nyata. Wah. Berarti Mamang ini sudah menembus dunia sampai akhirat. Iya. Lah betemu malaikat dia. Idak nyato je tadi. Iya. Aku tahu permasalahanmu anak muda. Wah, ngapa je? Aku tahu permasalahanmu anak tua. Oh iya. Sebut gini. Kamu pasti sakit hati. Kamu pasti habis putus. Wow, ngapa? Kamu pasti tidak bisa bayar cicilan. Ngapa bisa tahu kamu ni? Kamu pasti sudah gila. Kenapa saya tahu? Iya. Karena duduk sana nonton tadi. Ini teman-teman saya penonton. Ini pemain musik, dia nonton juga. Harusnya dibayar separuh ini. Kamu bukan wong pintar, wong-wong ini be pacak, dak ado nak kamu nian maju. Iya. Iya, ya, nonton. Nah, lihat di mana kamera warnanya merah, kita tuh ngomong. Oh ya, oh ya, oh cak itu ya. Kan orang pintar saya kan? Oh iya, orang pintar kamu ya. Iya, iya. Sumpah itu aku baru tahu nian. Ya ingat. Nah, kau. Kita ngomong tentang blocking. Oh iya, merah. Iya, oke ya. Kalau kamu, kalau aku, permasalahanmu banyak. Kelihat dalam dari rai kau. Iya, cak mana solusinya? Kusut. Nah, kamu tu ngato dak katek solusi apa? Kalau kau masalah cinta, deketi dulu dengan cinta itu. Apanya? Ih. Apanya itu? Jadi dia tadi. Cinta, kan? Masalah dengan cinta. Iya. Bukan. Anak Pak RT cinta tu. Bukan, nama wong cinta tu soal perasaan. Perasaan, isi hati nurani yang paling salah. Itulah kan. Jangan sekali-sekali kau merusak perasaan orang. Kenapa? Karena perasaan itu adalah halus. Apalagi wanita. Iyo nian apa? Eh? Iya. Iyo nian tu tanggo aku, iyo nian. Bukan. Kamu ni segala wong jadi nama wong laju. Idak, ini cak mana solusinya? Nah, ini bae. Mak itu. Aku ada suatu hal yang bisa membuat dia kembali lagi. Ah, menarik nih. Mana? Ada, dia pasti ada om jin ya. Kau ingin mendekatinya? Iya. Iya. Kau datang ke rumahnya. Iya. Pecahkan kepala bapaknya. Eh, iya. Pasti dia datang lagi kan? Iya ya. Oke. 6 menit lagi. Oh, 6 menit lagi. Cak mana jadi, Mang? Jadi. Kamu ni, Mang. Ah, ngoceh bae. Kamu dak katek solusinyo. Kita ada solusi. Jangan panggil Mang, Mbak Dukun. Iya, Kun. Mana Kun? Wak, wak, wak. Wak. Iya, Wak. Kun. Mana, Wak? Mandak Kun jadi sokon. Iya. Mana? Aku tu memberikan saran, kalau kau nak pengen deket lagi dengan cewek kau, iya, datangi rumahnyo. Silaturahmi. Ah, aku dak galak saran, aku nak solusi. Aku lah ngutang banyak-banyak di kamu, ade dak katek solusi. Hah? Iya. Kapan aku bayar? Aku yang ngutang. Hah? Aku yang ngutang. Ya, kapan aku bayar? Iya, kan aku yang ngutang. Nah, gilo, gilo. Iya. Kagek dulu yang ngutang. Kapan aku bayar? Iya, kan aku yang ngutang. Sini kau, kau. Kau ngutang. Aku ngutang. Terus aku bayar. Iya. Apa masalahnya? Idak, kan yang ngutang aku. Terus siapa yang ngutang? Ah, diamlah, Mak Nyenyes. Ku pecah ke kepala aku kagek ini. Dia ada utang. Terus nak bayar. Terus aku nak bayar ke siapa? Ya sudah, ke aku be, ke aku be, aku nerima, ya. Nah. Nah, aku galak jugo, eh. Aku galak jugo. Uap. Keluar. Cak mano? Cak mano? Jadi, mano solusinyo? Iya. Aku ada sesuatu. Ting, tang, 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 tang. Wow. Jangan bicara, aku tahu. Itu minyak kelambit. Bukan. Bukan. Minyak apa itu? Bukan. Ini minyak ular. Ulo kadut. Ini adalah minyak wangi budak yang joget tadi. Wah. Oh. Tembak pucuk, tembak pucuk. Oh, yang tadi, ya? Bukan. Ini kan lagi, apa, oh, sakit gigi. Oh, sakit gigi. Bukan, sakit pala. Sakit gigi di sini. Sakit pala sini. Sini, Bang. Sini sakit pala. Coba kamu berdua, coba berdua. Iyo, mangko puas aku. Coba sekali kamu nyingok wong main catur di mano, coba. Mikir yo. Di sini dio. Ado nian. Dak pernah wong main catur megang kepala ini. Dio kan betumpuan cak ini. Wong main catur lo mikir di sini lo. Iyo kan betumpuan dio di cak ini. Nah, begoco lah kamu berdua dah, ya. Jadi ini adalah minyak. Minyak. Senyong-nyong. Ini gratis, tak usah bayar. Tapi ado doanyo, harus ado doanyo itu. Tidak, ini dak usah doa. Ado jampeannyo. Oi, dak boleh dak berdoa. Iyo, doso, eh. Niat. Niat. Oi, kamu ni. Iyo. Niat. Iyo, cak mano niatnyo? Niat itu termasuk doa kan? Iyo, benar, benar. Jampean, jampean, jampean. Jampean, jampean. Iyo, jampean. Cak mano, cak mano? Ya, pasti ado jampean. Jampeannyo. Iyo. Cak mano, cak mano? Dah. Jampean. Oh, ku ajari, aku tahu yang kamu ajari dulu tuh. Iya, iya. Cak ini, memang cepet dio tadi ngomong, iya, cak ini, cak ini, cak ini. Sini, sini, sini kau, sini, aku. Sini, sini. Kau buka, eh. Kau hawa kedua. Nah, itu, eh. Jadi dio nyatu nian dengan kau ini. Bukan. Salah. Ini jampian, bukan umang-umang nak kamu cak itu. Salah, ini kan punya aku, kau ngajar-ngajari. Nah, kan kamu ngajari aku kemana, nah itu. Iya, kamu yang bawa. Ini dipake untuk cak ini, nah. Nah. Eh, oh. Bukan obat tetes mato itu. Yang kamu ajari kemarin tuh cak ini. Kamu masuk ke dulu, mak ini, ya. Sudahnyo kamu sini, sini, sini. Iya, aku. Nah, coba kau coba. Bukan umang-umang ini. Idak, idak. Kagek dio ini dewek. Coba, coba. Ah, minyak setuang-tuang. Minyak setuang-tuang. Kutuang dalam berango. Kutuang dalam berango. Lamo kupandang-pandang. Lamo kupandang-pandang. Ngapo rai aku cak berengo? Ngapo rai aku cak berengo? Nah, belagak kau langsung kagek. Iya. Mijet belagak kau. Lidi, lidi, lidi ditaruh di periuk. Lidi ditaruh, lidi ditaruh periuk. Iya. Periuk dalam kuali. Periuk dalam kuali. Eh, aku meraso cak beruk. Eh, aku meraso cak beruk. Yo. Tapi beruk ganteng sekali. Oh, tapi beruk ganteng sekali. Nah. Kau langsung berubah jadi ganteng. Walaupun aku beruk, tapi ganteng beruk. Nah, jadi apa Noca lewat, eh, lewat kan cak ini. Iya. Eh, kakak. Ah, kakak. Ah, itu, iya. Kakak, kakak beruk ganteng. Iya, iya. Kakak beruk ganteng kan. Iya, iya. Apa diawasan, wah, langsung cak itu pinyo kan. Jadi ini dak dijual beli ke, Dek? Nah, mak mano kau ni, Mang? Iyo, kunjuk ke bae. Kun. Iyo. Aku dak galak nerimo cash. Dak nerimo cash? Jadi kau transfer bae, Kak. Transfer. Nah. Ke mano? Hah? Ke mano transfer? Hah? Ke mano? Ke transfer ke ini. Sudah, aku terima uangnya. Iya. Eh? Terus jangan ini. Manjur kan ini? Lagi dulu. Oh, iya, sudah. Pakeknyo ini, iya, jangan sampai kejingokan wong. Oh. Mainlah makeknyo. Amen cak itu kamu mencolok nian, biaso bae cak ini. Ya, pokoknya jangan kejingokan wong. Oh iya, iya, siap. Oke, manjur ini, Mang, eh. Ya? Manjur, eh. Ya, pakai dulu, ya. Oke, Kun. Aku nak sedia dulu. Oke, Kun. sekarang. Alah, kelemak. Hubungan kita antara lo dan gue end. Eh, apa, yuk, koncet yuk bebernya. Iya, lemak yang ngoncet bebernya. Ngapo end, Kakak? Ngapo dak M? Hah? O, abjad, M. Abjad. M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z. Tibo-tibo ni kan. Kau ni mencak ini apo? Siapo? Patung kudo yang di arah Cikeje. Nah, tinggal dinaiki be. Kalau cak ini bukan kudo yang di sano. Apo? Apo ini? Ini kudo laut. Boleh lah kamu duo ni. Apo dio gerangan kamu sini? Aku lah dak srek lagi samo dio. Wah. Oi, amen kamu dak srek lagi dengan dio, kito tukeran be pasangan. No, payu. Weh, kito ini apo, mbek lah ini tuker tambah nah. Hah? Agek biarlah aku nambah duit be, kayak tu nah. Ah, dak ado. Oi, minus pemakaian be. Oh, iya. Surat-surat lengkap. Surat lengkap. Lengkap surat. Rem agak dalam cuman ini. Ai, kalau turun mesin. Men nak tuker tambah, tukeran be kito. Ah, dak, dak, dak. Tukeran be, oh. Ai, dak payah lah. Ayo, be, be, sip, Din, sip. Makasih. Iya. Di mano-mano, Dek, lah banyak yang cantik jelita, yang burik ini jarang. Jadi milih yang burik. Iya. Bukan apo. Apo? Yang aku tuh paling dak galak dibanding-bandingke tu nah. Oh. Banding-bandingke, saing-saingke, yo mesti kalah. Ya oh, ya oh, aku yo ora mampu. Masa kuatku mencintaimu. Ku berharap, ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Kita. Oi, oi, uji sutradara, berapa menit lagi masih nyanyi dia? Kita sudah bertukaran pasangan. Ya. Aku balik lagi dengan Ocha, kan? Embek lah, aku lah dak ini lagi dengan dio. Aku Ngapo? Aku anu dengan kau. Hei. Jaket. Jaket apo yang pacak nari? Nah. Jaket apo tu? Jaket. Jaket dah. Salah. Hampir aku terjawab kan. Kau. Jaketnyo Rhoma Irama. Salah. Jaket, jaket. Jaket Ayu Ting Ting. Salah. Jaket. Jaket, jaket yang pacak nari. Apa tu? JKT48. I want you. I want you. I miss you. I love you. Na, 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 na. Tapi, na, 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 na. Away. Hey. Pak Wo. Jaket. Aja, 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 aja. Jaket. Ah, permisi. Permisi. Ya. Permisi. Yo, lah, cantik bibik ini, lemak libatnyo. Eh, kagek, kagek, kagek belum. Ya, kagek. Dek, dek, pecak demam, naik panas tinggi di rumah be. Iya. Saya bawa karbon. Oh, korban. Korban. Iya. Apa tadi curhatannya? Apa? Basing sih. Apa? Kapan? Bagaimana, sudah ada efeknya? Efek samping, pala pening dikit ini. Efeknyo, Mang. Kami lah sudah balik lagi, Mang. Kami, iyo. Oh, iya. Bukan kamu ni ngajak apa ini? Ini, katonyo kabarnyo nemu botol kecik ya. Kau pakai? Iya, aku pakai. Nah. Jadi ini siapa? Ocha. Loh. Kok pacak jadi? Ngapo? Nah. Ngapo pacak di? Kakak. Iya. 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 Ejo, ejo, teng. Kalu kagek putus oteng. Ejo, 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 oteng. Kagek kalu putus oteng. Ejo, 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 oteng. Satu lain nak boy, nak boy. Satu lain nak boy, nak boy. Satu lain nak boy, nak boy. Kagek lu. Namonyo obat yang kunjuk ke tadi, cairan yang kunjuk ke tadi, bukan keno di Ocha. Ejo, ejo, kau Oteng. Ejo, ejo, kau Oteng. Ejo, ejo, kau Oteng. Mati cakawa kiai lamun makai gumi. Kagek dulu, penjelasannyo, eh. Eh, penjelasan. Ini kan namonyo cinta sejati dah ni. Tidak pakai apa-apa. Nah, itu. Cuman masalahnyo, ngapo dikeno di dio ini? Oh. Nah. Nih, kau, Teng. Ejo, ejo. Sekarang kau pilih yang mano? Yang ini apa yang sawan ini? Dah, aku jelas memilih wanita yang sepenuhnya mencintai aku, Wak. Siapa tanya ni? Itu adalah Pak Wo. Aku jelas pilih Ocha. Ya. Baru dio. Oh, nah duo-duonyo kau. Nih, kau, Teng. Ejo. Jadi, bagaimana cerita pacak kau kena minyak itu ni? Dak tahu, tiba-tiba nian. Hah? Tiba-tiba? Kau nemu di mano? Tiba-tiba tegilo-gilo. Nah. Tadi terlompat itu minyaknyo ke sano tadi. Minyaknyo melompat. Minyaknyo melompat. Minyaknyo tadi melompat. Minyaknyo melompat. Padahal, tahu dak? Minyak tadi tu dak katik apa-aponyo. Nah. Cuman banyu kuning bae. Iyo. Berarti Oteng ini sebenarnya mempunyai pelet tersendiri. Wow. Ya. Aku sudah menduginya. Menduga. Menduga, menduga. Tidak muin, tidak muin. Tidak muin. Tidak muin, muin. Stop, stop, stop. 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 Iya. Kucup. Kucup. Jadi apa? Wak Gerot, mak mano ini Wak Gerot? Ini gawe kamu yang cak ini. Iya. Yang ini risiko kau. No, ngapa mak itu? Yang ini saja. Ini pacak dengan aku. Kamu ni galak. Aku nyelesaikannya yang ini, dak apa-apa. Dek, Dek, Ocha, dak usah lah kelot. Ini apa, keriput? Keriput. Tidak, kan aku ada anak bujang. Oh iya, benar, benar. Nah, mangkonyo kamu-kamu lanang ini, Kaget dulu, jangan mangkonyo. Iya, memang harus jadi lanang ini harus setio. Ya. Nah, benar. Bukan itu. Setiap tikungan ado, tapi setio nyago perasaan pasangannyo. Menurut pepatah mengatakan ya, mens sana in corpore sano, kau ke sana, kau ke sano. Ya, ada. Apa intinya? Jadi ada penyair Kertapati yang mengatakan, Ya. Wah, bener ini, bener ini. Apalah arti, belum kan? Apa artinya sempurna bila ada yang sederhana namun mampu membuatmu bahagia? Bahagia. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di sana, mengendarai kereta malam. Jugi jagi jugi jagi juk. Kereta berangkat, jugi jagi jugi jagi juk. Hatiku gembira, jugi jagi jugi jagi juk. Kereta berangkat, jugi jagi jugi jagi juk. Hatiku gembira. Eh, ah. Eh, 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 ah. Eh, ah. Eh, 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 eh. Eh, ah. Eh, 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 ah. Kebetulan malam itu cuacanya terang bulan. Ku melihat kiri dan kanan, hai indahnya pemandangan. Sayang tak lama kantukku datang, hingga tertidur.